Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan, i ja pa pe kita ringan, erpengarapen kami maka kerina kita lit i bas keadaan sehat ras mejuah-juah. Kekelengen i Tuhan, i jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PJJ-nta, i bas tanggal 22 seh ku bas tanggal 28 September tahun 2024. Alu bahan renungenta i jenda, Bilangen 24 ayat 1 seh 3. Temata, kataken kata tuhu, dalam kurung jenda tata nilai kejujuran. Kekelengen i Tuhan ngerana kita kerna tata nilai kejujuran, enda merupaken kebersihan hati setiap orang di dalam melaksanakan tugas pelayanannya. Jadi, uga kita pribadi lepas pribadi, kerna kebersihan hatinta i bas kita ndahiken dahin pelayanenta. Enda me kerna tata nilai kejujuran. Jadi, kataken kata tuhu nina mbue nge manusia enda, labo ngasup ngaloken kata tuhu, tapi kata tengteng. E maka rusur kal nembeh ate kalak si ngerana kerna kata tuhu. Padahal si katakenna e pas nge. Jadi adi ninta kataken kata tuhu alu tengteng, enda lalap nge kita erlajar me bage. Kami pribadi pe lalap denga erlajar, sabna ugalah ningen nurikenca kata tuhu e alu tengteng. Sabna adi tuhu, adi kata tuhu si kataken, pasti kurang tengteng nge akap kalak si megikenca. Adi kata tengteng si belasken, otomatis i je lanai tuhu si belasken kita e. Sekarang tidak tertutup kemungkinan di gereja pun sekarang kita lebih suka dibilang kata tengteng daripada kata tuhu. Contohna, rusur kita terlambat. Ula min kam rusur terlambat, na temanta. Nembeh nge atete, padahal tuhu si katakenna e. Tapi, ih, tersinggung kel aku, isingetken aku terlambat. Salah sada contoh. Jadi mari dage kita arah temata minggu enda, kataken kata tuhu, apapun resikonya, mari kita berusaha menjadi orang yang jujur dan benar di hadapan Tuhan. Sebabna adi kata tuhu si belasken, pasti ada resikonya, pasti banyak orang yang nggak suka sama kita. Tapi percayalah kita, i bas kebenaran yang kita ungkapkan, i bas kata tuhu si ibelasken kita, Tuhan akan berpihak kepada kita. Teklah kita e. Percayalah kita, kalau kita menyatakan kebenaran, menyatakan kejujuran, ngataken kata tuhu i tengah-tengah kegeluhenta, teklah kita, maka Tuhan si membela kita. Kalaupun awalnya manusia nggak suka sama kita, bisa saja memfitnah kita, bisa saja memusuhi kita, waktu yang akan menjawab. Kebenaran itu akan selalu terungkap. E maka belajar kita i jenda arah Bilham. Ayat 1, pengogenta genduari enggo ieteh Bilham maka sura-sura Tuhan gelah ipasu-pasuna bangsa Israel. Bilham meteh sura-sura Tuhan gelah ipasu-pasuna bangsa Israel. Kita si ngaloken Kata Dibata enda, adi sieteh kai sura-sura Tuhan, lakoken. Ula kari enggo sieteh pe e sura-sura Tuhan, la silakoken. Tuhan itu tidak suka dengan orang yang berbohong. E maka ola berbohong. Tuhan itu suka dengan orang yang jujur dan benar. Lakukan kebenaran ras kebujuren. Bilham i jenda, ietehna sura-sura Tuhan gelah ipasu-pasuna bangsa Israel dan itu dilakukan. Kita pe adi enggo siangka sura-sura Tuhan, lakoken. Ula kari siangka pe sura-sura Tuhan, la silakoken. Seterusna jenda, e maka lanai idaramina tanda i bas Dibata nari bagi si bahanna ope denga si e itulihkenna ku gurun pasir. Idahna bangsa Israel erkemah rikutken suku-sukuna, Kesah Dibata ngkuasai Bilham. Kekelengen i Tuhan, adi kita ndalanken sura-sura Tuhan, Kesah Tuhan e si ngkuasai kita. E maka adi litlah ukur, adi litlah niat, adi litlah keinginan melakukan kebaikan, segera lakukan kebaikan. Jangan tunggu hari esok. Adi litlah keinginan menyuarakan suara kebenaran, litlah, i bas nari dorongan untuk menyatakan kebenaran, katakan, ola itahan-tahan. Amin gia gundari sekelilingta enda, doni enda, ngajari kita, gelahna banci rusur mbelasken kata tengteng. Sebagai anak-anak Tuhan, belaskenlah kata tuhu. Mun kita, lanai tertutup kemungkinan gereja e pe lanai kita pang ngataken kata tuhu. Enggo sieteh salah temanta e, enggo sieteh lepak perbahanenna. Idah matanta jine si bahanna e la pas, tapi la kita pang menegursa. Adi bage-bage akapndu pengkebetta, ku ja nge pagi perlawesta kenca kita nadingken doni enda? Ola kari kita si enggo ngangkai sura-sura Tuhan, si ngangkai Kata Dibata pe la ngelakokenca kerna sura-sura Tuhan. Bilham i jenda ietehna sura-sura Tuhan, e maka ilakokenna. I bas ia ngelakokenca, ikuasai Kesah Tuhan ia. Percayalah kita, kalau kita melakukan kehendak Tuhan, kita melakukan apa yang Tuhan mau, Tuhan akan menguasai hati dan pikiran kita. Dan percayalah, Tuhan akan selalu melindungi kita. Kalaupun manusia mungkin tidak suka, manusia membenci kita karena kita jujur dan benar. Amin gia manusia la ngena ate man banta, perban si belasken rusur kata tuhu. Percayalah, Waktu yang akan menjawab, kebenaran akan selalu terungkap, dan Tuhan akan berpihak kepada orang yang benar. Kekelengen Tuhan, i bas ayat seterusna jenda ikatakenna, Jenari ibelaskenna nubuat enda, pedah si isehken Bilham anak Beor perkatan kalak si terang pengenehenenna. Ayat 2 ndai, idahna bangsa e erkemah rikutken suku-sukuna, Kesah Dibata engkuasai Bilham. Jadi, adina si oge i bas Alkitab Penuntun Hidup Berkelimpahan, i bas Bilangen 24 ayat 2 enda, adi bas bahasa Indonesia katakenna, Roh Allah menghinggapi dia. Roh yang menghinggapi Bileam tidaklah sama dengan kepenuhan Roh di dalam Perjanjian Baru, Kisah Para Rasul 2 ayat 1 sampai 4. Roh menghinggapinya dengan tujuan memberi pernyataan, bukan sebagai pengesahan selaku nabi. Kadang-kadang Allah memakai orang-orang tertentu yang tidak berhubungan benar dengan-Nya untuk melaksanakan maksud-Nya. Bandingkan Yohanes 12 ayat 47 sampai 53. Ertina, ise pe banci ipake Tuhan guna nehken sura-surana. E maka kita pe, ola lit biar-biaren i bas kita guna ngataken kata si tuhu, kata si benar, i tengah-tengah kegeluhenta, apalagi kita sebagai hamba Tuhan. Jangan berbohong. Bas bimbingen PJJ-nta enda, enggo lit i jenda lagu pengantar ibahanna. Maka nina, i bas lagunta enda, "Aku senang jadi anak Tuhan, anak Tuhan tak boleh bohong." Jadi kita, adi enggo sieteh e si benar, katakenlah e kebenaran. Katakenlah kata tuhu, ola kita rusur membuat asumsi-asumsi yang tidak benar. Jangan kita memutarbalikkan fakta. Adi enggo sieteh, siidah sendiri, Kai si terjadi, katakenlah e si tuhuna. Ola kari i tengah-tengah perpulungen pe, je kita ndai enggo icakapken, je kita muat keputusen, seh ari hana aku la kuetehna ninta. E labo kata tuhu e, padahal jenda kita muat keputusen, contohna. Enggo sibuat sada keputusen, e man banta hamba Tuhan, sibuat sada keputusen, mungkin i bas sermon, mungkin i bas rapat majelis. E maka nungkun perpulungenta, "Uga kin nge enda?" nina. Reh ka ninta para hamba Tuhan enda, "Ai la kuetehna," ninta. Berarti e lanai kita ngataken kata tuhu. Gua kita merhat bage sikataken. Belajarlah kita dari firman Tuhan minggu enda, kataken kata tuhu apapun resikonya. Beranilah kita menjadi orang yang benar dan jujur. Terteki min kita. Karena kalau kita sekali sudah berbohong, akan sulit mengembalikan rasa percaya orang lain kepada kita. E maka, belajarlah kita untuk menjadi orang benar, jangan berbohong. Rusur kal kalak si ngataken kata tuhu enda labo kalak sora, termasuk i gereja pe. Nembeh ate kalak. Tapi adi siukur-ukuri, sipergermetken ras sipakeken, kata tuhu e situhuna membangun kita untuk menjadi lebih baik lagi. E maka kita pe Kata si tuhulah si belasken rusur, ola kata si tengteng. Ola erbual, ola kari si la lit pe si pelit-lit, e tuhu kel e ninta ka, bage pe dosa ka nge. Si la lit ula si pelit-lit. Si lit ula si beneken, cukup kata tuhu saja. Katakanlah yang sejujurnya, katakanlah yang sebenarnya, ola kita suka erbahan-bahani, apalagi selaku kalak si erkiniteken man Tuhan. Jangan suka kita itu membuat hal-hal si la lit pe jadi lit. Apalagi kita kemahen Tuhan enda. Ula kari sipandang-pandangen ka kita je rusur ka, ncidahken cungik temanta kita rusur. Cungikta gia melik kang, katakenlah kata tuhu. Adi labo lit bage ning kalak lo perlu sikataken lit. Enda sada persinget man banta. Arah bahan PJJ minggu enda. Beranilah kita ngataken kata tuhu, janah belajarlah kita olanai erbual i tengah-tengah kegeluhenta. Jadi lit dua diskusinta jenda. Erpalasken teks rengunta, kai saja si banci sipelajari arah Bilham enda. Adi Bilham ndai jenda si idah i bas ayat 1 me bage, Ieteh Bilham maka sura-sura Tuhan, gelah ipasu-pasuna bangsa Israel, e maka lanai idaramina tanda i bas Dibata nari. Jadi, ketika memang Bilham tahu dia sura-sura Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna, ilakokenna. Kita pe si ngaloken Kata Dibata, si ngorati Kata Dibata minggu enda, adi enggo sieteh kai sura-sura Tuhan nandangi kita, silakoken e. Ola kari enggo pe sieteh sura-sura Tuhan e, la silakoken. E maka adi enggo sieteh sura-sura Tuhan, belajar seperti Bilham. Adi sieteh sura-sura Tuhan, kai kin sura-sura Tuhan e? Engkelengi teman manusia bagi engkelengi dirinta sendiri. Lakoken. Sura-sura Tuhan. Engkelengi Tuhan Dibatanta asa gegeh ukur si lit i bas kita. Lakoken. Jadi, sura-sura Tuhan, adi enggo siangka e, silakoken. Ula terjeng siorati, ula terjeng siangka, tapi la silakoken. Jadilah kita jadi kalak si terteki. Ola erbual bagi lagu pembukata me bage. Katakenlah kata tuhu. E maka si peduaken ndai jenda i bas diskusinta kari, i bas minggu enda kita PJJ, rikutken pengalamenta, pang nge kita melasken kata tuhu aminna gia sieteh pasti lit nge resikona. Sebagai anak-anak Tuhan harus berani. Kai pe risikona, ietehlah kita. Adi kita ngelakoken si ngena ate Tuhan, Tuhan akan berpihak kepada kita. Begitu banyak cara Tuhan untuk menolong kita. E makana menyenangkan hati Tuhanlah kita rusur. Labo menyenangkan hati manusia yang paling utama, menyenangkan hati Tuhan. Apa rencana Tuhan dalam hidup kita, lakoken. Dibata suruhna kita erbahan bahan mehuli, mehuli kita. Dibata suruhna kita jujur, jujur kita. Dibata suruhna kita menjadi orang yang berani menyuarakan suara kebenaran, suarakan suara kebenaran. Ola kari nggo sieteh pe salah, kem kita je. Ola jadi sanggar uruk-uruk, ku ja angin e mbole, ku je kita. Ola kita bagi urup-urup lembu nina kalak Karo, me bage. Ku ja si teremna sora, ku je kita. Jangan. Sekalipun tinggal kita sendiri yang tetap bertahan pada kebenaran itu, tetaplah kataken kata si tuhuna. Ola kita mbiar, adi manusia labo banci kita benekenna. Amin gia kerina rate nembeh. Mbuen kalak si rate nembeh, kerna kita menyataken kata tuhu, kata si bujur. Ola mbiar adi Tuhan ras kita. Dibata si nampati kita. Janah cara Dibata la terantusi kita guna membela kita, guna menopang kita, guna mendukung kita. E maka kekelengen ni Tuhan, kai pe risiko si hadapi kita kari ketika kita ngataken kata tuhu enda? Mari tetap enda sipertahanken. Adi selama enda rusur denga kita ngataken kata tengteng, gelah ola kitik ukurna, gelah ola sangkut ukurna. Mulai wari si sendah, katakenlah kata tuhu. Sebabna, adi la sikataken kata tuhu, berarti kita sudah berbohong. E maka uga ngataken kata tuhu alu tengteng, e lalap kita erlajar. Adi nina kalak Karo lit kuan-kuan dahndu, bagi si mekpek nipe i bas page, nipe pe mate, page pe la ka ia meruntuh nina. Pernah kin enda silakoken? Jadi aku nari page kuta, la pedah lebe nipe, ntah uhur-uhurlah gia nipe si megersingah nai bage. Pekpek ah ndai dahndu, mon-mon uhur-uhur e pe la mate, page ndai enggo meripuk. Jadi susah nge ngatakenca kata tuhu e alu tengteng. E maka sipindolah pergegeh i bas Dibata nari, gelahna i bas kita ngebelasken kata tuhu e, la pe teraloken manusia, si penting Dibata ietehna ukurta. Jadi, aminna gia kari dahndu awalna mungkin nembeh ate kalak kita bas nyataken kata tuhu e, percayalah kita, Dibata kari, ajarina nge kita e. Dibata e kari ndu pegegehina nge kita, bicara mbue gina si la teralokenca. Si penting, i bas kita ngataken kata tuhu e, lit i je kekelengen. Dem alu kekelengen kita ngataken kata tuhu e. Jadi, kami percaya kita si ngaloken Kata Dibata paksa enda, pasti lit nge kari trikta guna ngataken kata tuhu e me bage. Si penting ola erbual, bicara uga gia kari caranta, seh min pesan e, pesan e tuhu-tuhu seh min, pesan si tuhu e min seh. Ola ka kari si manipulatif ka ia, data ndai bage miana, gelah menyenangkan hati seseorang, jangan. Tapi belajarlah kita mengatakan kata si tuhu. Jadi, adi selama enda kita dahndu rusur denga kata tengteng capang, berubahlah, katakenlah kata tuhu, olanai kita erbual. Bage pe si selama enda mungkin melala si rate nembeh, si la akapna pas adi kata tuhu sikataken. Labo perlu kal arapken kalak kerina merhat man banta. Sapu tententa e, totoken ia, gelah Tuhan si peangkakensa man bana, kai kin maksud kata-katata ndai. Si penting i bas kita ngataken kata tuhu e, ola kal lit niatta menyakiti orang lain, ola lit niatta menyakiti perasaan orang lain, tapi i bas kita ngataken kata tuhu e, Palasna e me kap kekelengen. Labo palasta guna menyakiti dia, tapi i bas menyataken kata tuhu e, palasta i je kekelengen, janah palasna pe i je e me kap erkiteken Dibatanta pe nuruh kita jadi kalak si jujur, jadi kalak si ngataken kata tuhu. E makana i bas kai pe resiko si nanami kita, percayalah kita bahwa Tuhan akan selalu memihak kita. Kalau memang yang kita katakan itu adalah suatu kebenaran, janah i bas menyataken kebenaran e pe, lit i je kekelengen i bas kita nehken kata tuhu. Amin.